Біраз қарен кезақсын, өлді деп өйлешсін. Әзел, бұ айол сенге неге қоңырақ қылыш керек? Сердарның артыдан бормаслығым үшін. Өлдірмады ма? Халием бұны сұқа өлмады ма? Халием әз. Неге? Майлы ұйым әз. Сен неге өлдірмадың? Бажарды емі? Бажардым. Әзіл, мұртны білмегендім. Мұртны... Онды чаман білмегендім, Әзіл. Шынге қоңыра қыл деймі? Йоқсы, қайырды екелігімге әза ұшы өткен мүдің? Істегенің болды. Әлвада дейшнің вақты келмәдім. Әлвада дейш қиын ешен, бұны өзің кәші білесен. Атенге дей өлмегенінге қарагенді. Біләді, біләді. Agar yana birortasini otmoqchi bo'lsang, jasaddan qanday qutulish yo'lini o'ylagin eshan. Sudralgan izi yo'q, g'ildirak izi yo'q. Xuddi o'zi yurib ketgandek. Kenan. Kenanni senga beraman. Dunyoning nariga burchagiga borsangiz ham o'sha odamni topaman. Har nafasingizda orqangizda bo'laman. Nega bunday qilyapsan? Ha? Неге кече битіріп қоймай, қазір азап беріпсен? Егірмі ел аввал деп фараз қылейшан. Бітті іш чаппасыға кеткен, машинеге отырып қочып кетіпсіз. Йоныңдегі одамге кеш нәрсе қылмадым, ешан. Хатта танымастым хам. Бітті айбым махалеге келген генге азатын сейбіп қолгенім. Бұтын хайотымны қолымдан алды. Сен есіп, бұнге ел бердің. Білмегендім. Қалы хам имкон беріпсен. Түгетсен болады. Оша пайтта хам, бүгін хам. Сен болмагеніңді, отамге қылгерлеріні хеш біріні қылмаген боларды, ешан. Ота севгісі деп ойлы епсам ма? Халы хам кормай епсам ма, ешан? Сен бұ адамның фақат кені қызы емассан, сен оның... Джинайетті кешеріге ман. Шындай ма? Халиям шындай ман. Яшашы гейм комберген хар онымды. Білеман, әзіл. Жүді яқшы білеман. Чыштымы, Тефо? Енді чықшы епті оға. Яқшы ортлардан қолма кеті епмен. Бұны қара. Худды аварге күнлерді кедік. Қара. Сенге кішік соғам бар, мәлі екем. Кечі келгенімді таптым. Ені әлі қайырларды ұнытып қалдырып сән. Дайым мен тапып алымын. Ені мен сенге қайтарып беріпмен. Дайым яман болгем мі? Ошы пайдлардан кечем чырайлы қатыралар йоқ мі? Тепімізді шамал. Ата бала үчіепміз. Кечем гүзел лағзылар йоқ мы, қызым? Бар. Машинада ұйқым келе өткен дейсіңізді мұ? Башымды елкенгізге қойып кетардым. Ұйғаным қолмаслығым үшін қымырламай отырардыңгіз. Башқа қолыңгіз білен тезлікні башқарардыңгіз. Чик фәріштамны ұйғатшы көзім қияр мұды? Базан ұқламастым. Оша башқа қолыңгіз білен башқарин деп. Дадам мен үшін намадыр қылепті деп. Мені бар бұғат қылдыңгіз, дәді. Бар бұғат қылдыңгіз. Халы жүді кішкіне едім. Шынаққанге мамалар ішіге тәшіледіңгіз ке башқа өрден қайтып чық олмадым. Лекен бар бір оша машинадығы кемізді хеш нәрсі кәлмашмаймын. Қорқыншылы сұхам мәне шу. Чүн епсіз ма? Оныңгі сені дүнияге келтірмәсілігі үшін елініп елуардым. Нымалар демады, леке құлақ салмады.
Lekin shuni aslo unutma. Sen tug'ilgan kuning, ya'ni menga kelib ota bo'ldingiz deyishgan kun, inga ovozingni eshitgan kun yoqimtoy Serdarning hayotidagi eng baxtli kuni edi. Menga unday qarama, Eshan. Yomon odamlar ham farzandlarini yaxshi ko'rishadi.